Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bèk salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bèk duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namiet ku. Meulahirkan ku cukup sakét. Pulo watèe sakét that-that ku, meunyoe ureueng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, bèk katem meulahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watèe meulahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wab meulahirkan maté. Na hawa keu maté, mubu. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat geuh watèe sakét sagai. Watèe sakét teuingat, watèe sakét, aduh, aduh ma eu, aduh, aduh ma eu. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, kiban teungoh-ngoh lom. Nyang geutu'ot han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 salom. Ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagèe abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kubeu agam lom tiga teuk." Hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih kami, kami ini baru datang, Pak. Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, "Na'budu," kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Kamoe nyan ramé nyan, Teungku. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le, Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna, "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah"? Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong." Tabaca doa teungku kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teuk na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watèe tabaca doa teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe teungku sidroe teuh, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe teuh, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe menyangkut ngon ureueng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagèe lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureueng. U lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureueng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureueng. Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua geuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureueng agam peureulèe beuna ureueng inong. Di ureueng inong han jeuet geuudép sidroe meunyoe hana ureueng agam. Maka peureulèe beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Itanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bèk niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geuthat hawa ku, geuthat lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureueng inong pih lagèe nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng top. Ureueng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakèe ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureueng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watèe taék lam moto teungku sab, tabuka pintu, hi, bèe asi, bèe wangi, bèe parfum, pluk taék lam moto, khum tatôp pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang house remix beu. Nyan ulèe ureueng lam moto mandum api-api. Meuapi-api nyan kon meuratéb teungku, bèk salah. Boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusidroe tan soe mat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe mandum, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot, "Bèk tajam that." Nyang bunoe 120 hana soe peugah bèk tajam. Tanyoe lagèe nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhèe tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah? Nyang keu watèe ka rhot lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagèe seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagèe nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, mugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuamphon desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan dosa. Sakét jeuet keu amphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureuëng Islam ku sigoe sakét, sigoe amphon desya Tuhan. Pakon tinggai keu Allah. Nyang demam teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureuëng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureuëng-ureuëng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuh bak ureuëng inong. Pakon geupeuduek bak ureuëng inong? Karena ureuëng inong cukup le berdosa. Dosa ureuëng inong meuupat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureuëng inong. Ureuëng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureuëng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that, ngku. Tapi na pernah ikheun ureuëng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Ureuëng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, geudeungoe ureuëng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bék lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureuëng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureuëng inong le that dosa, geupeuduek teuh sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureuëng inong, hana bak ureuëng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureuëng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong teuka padum droe ureuëng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureuëng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureuëng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureuëng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureuëng Aceh, lakoe geuh ureuëng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meuáh keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jeuet geuh. Jak tijamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Kheun lé Pak Geuchik tapeugah ilée teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ngku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Tingat jamé, sumu jeuet ku nyang keunyoe baru kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Mang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek teuh sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang 3 uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ngku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ngku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai ubak Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namiet Teungku. Meulahirkan kok cukup sakét. Pulo watée sakét that-that Teungku, meunyoe ureueng inong panyang akai Teungku geukheun nyoe han kulé, han beurangkajan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bék katem meulahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée meulahirkan meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wab meulahirkan maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, watée sakét, aduh, aduh mak eu, aduh, aduh mak eu. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, kiban teungoh lom. Nyang geutôi han lé, han lé, han lé, beurangkajan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 salom. Ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée haba bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, Teungku geuthat na, teuk geuthat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkajan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri nyang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat meungingat Allah, nyoe nyang meunyangkot ngon manusia, meunyangkot ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée ka na linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép lé. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép ka meukawen, meuaneuk miet hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk miet. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan Teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe meunyangkot deungon manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhée macam sagai meunyangkot manusia ngon manusia cit neu. Nyang peurtama, aneuk meunyangkot ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutong puasa nyoe. Ngat geutong puasa ukeue. Aneuk meunyangkot ngon ureueng syik. Meunyoe meunyangkot ngon ureueng syik nyoe hék Teungku. Nyang keudua, manusia meunyangkot ngon manusia, teutangga ngon teutangga. Artinya, geutanyoe meunyangkot ngon gob laén. Nyang keulhée, nyoe ibadat nyoe, ureueng inong meunyangkot ngon lakoe. Nyoe lhée boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk meunyangkot ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng nyoe. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watée trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng syik. Khom teugom ureueng syik. Watée teugom mantong pike seunang até-até, teupike jak lakée meuáh, padahai ka lheueh teugom musa aneuk puleueng-puleueng jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong toke. Geuteu'oh lé ayah, "Hana péng." "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Meunyoe hana péng, Pak, hana bulu-bulu nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuk nyan, hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai tinggai lakée péng. Mana raya tu? Geukheun lé yah, "Ka jak likot dih lé. Ka jak bak ma keuh." Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakée bak ma. "Mak, amanah bapak lakée, yue cok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Yue, yue, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah hai, geubeudôh yah hai geujak, geujak tanyong bak ma, "Na lakée péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagée droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300? Nyoe ka payah piep neujaroe meurukok hana deungon piep. Alah, neupeugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak, yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma, keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampat bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, Ngku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam Sifeut 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek i sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. Mantong udeb, ya Allah, mantong. Pat, ya Allah, dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan? Apa amalan aneuëk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuëk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that ideh na aneuëk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduk geukalon that aneuëk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku watée aneuëk muda nyan, aneuëk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, anggô isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe troh rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa tanyoe keudeh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuëk muda nyan Nabi Musa teungku geujak aju geulom teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue teungku. Meugeulom teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulom rot luwa? Cici jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Cin jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulom rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulom rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulom. Watée geulom lé Nabi Musa rot luwa teungku, aneuëk muda nyan teungoh imeugun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa. Tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie teungku icok iboh lam mangkong ipeuduek inan. Ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku ibeudôh aneuëk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuëk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watée geulom. Pakon? Geupike dalam moto meu-u rupanya kon mak ai. That tuha ka teungku. Ka lagée hi moto meu-u tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat, Teungku, nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih, Teungku, nyang luar biasa, watèe lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watèe geukheun meunan lé mak, Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa, Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak igöt. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugöt. Tanyoe ureueng syik, Teungku, keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bèk kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watèe takheun nyan, paih watèe mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu göt takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah kah, brat that meutuwah kah, sapeue nyang ka tem lé kah, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watèe trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe Teungku nyan di dayah Teungku juara leumboi sa ku. Aphai mahli Teungku, nyan mahli Teungku sirai plueng ji aphai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji aphai. Hai mahli kon jeuet sirai plueng, mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh Teungku karena takheun-kheun sabe, watèe takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talé teuh jih. Ibeudôh mi, teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kupek-pek kau. Katreun, pane jak treun maté." Engkah na bangai jak treun. Sira idong ju mabui, mabui, imai rayu aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Aneuk eu lé puatai kheun geuloe." "Mampu ikheun." "Ikheun mabui geuloe." "Droeneuh mangat, eh?" "Mabui kheun lé aneuk teuh." Kadang pun takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bu peue buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureueng rumoh nyan bui meudong. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureueng syik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat, beuh. Ngak lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh, ngku. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe cuntoh. Watée mugreb Teungku ni azan di meuseujid atau di meulasah ni. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Nyan pat ko." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah, gét neupreh siat. Beudôh lakoe, geuleueng tika, walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rakwi. Aneuk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng nukui idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keu na rumoh nyan? Na. Soe po rumoh? Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai? Nyan, Teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud? Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi, Teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu, aneuk Uya Kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet meu'en sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe Teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk leu. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk Teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang, jameun mantong arang model pot, galom na open. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé itu beungoh ipoto, bék ilée hai. Galom siap ka ipoto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue teuba poto babah Teungku teuha. Ipike Teungku hana ganteng, padahai ganteng Teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pih beungéh nyoe. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai Teungku ganteng. Tika beungéh nyoe. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok, bék lé na poto lom. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok Teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu-50 neuk puréh nyan. Meusti hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka bukon ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan kana mixer. Drrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nyan. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuntée jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuëk bui. Bék lé na gasa até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng syik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Ahli nyan lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin," neubi aneuëk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tadayang bak aneuëk. Ayah, ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, tatasab lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan iseuôt lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen keulumpoe tatasab geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Neuh meuneumeuman aé lé, tapeuhabéh droeneuh lé, Pak. Ya, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureuëng syik. Yang kedua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyang hinan cit meutuléh laju teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn, ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet teungku. Huköm ngon Allah meumeuáh-meuáh. Artinya ngon Allah mudah lakée meuáh, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukôp hék. Nabi Daud bak saboh uroe teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peue mada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyan keuh peujuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan, peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong ku, Nabi Daud pi meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk inong sidroe balheueh manoe. Balheueh manoe teungku cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukôp tari teungku, lagak that ôk jih geupeugah lam kitab. Itam panyang teubai teungku pokok jih. Sangkira na, meusi sangkira udeb jih ku, meusi mantong udeb jih. Mungkin peumeunang Sunsik tahun 2500 jih ku. Lagak that ôk. Maka aneuëk inong nyang teungoh iduek yub bak kayée nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém wateueh jih ku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pi grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata teungku meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud teungku jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat geuh nyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe ngon bahasa geutanyoe. Lagak nyang Ayub lagak. Isinong nyan pih geu-eu ateueh Nabi Daud, Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka, lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that sinong nyan teungku sab geupaleng keu Nabi Daud, óh laén pih pura-pura teungku. Hawa 100 teungku malée 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene si arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan ngku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene si arek tak tekon. Ceh wai tok sing cogong kono iku sopo jenenge? Ndi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Wes enek pucui urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Nyai droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumang ku. Hai meunyoe ngon bahasa geutanyoe keumeunong teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yum meuh, di Jawa pane, 300 ribée ka meuh cit. Mas, rene si arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeutanyong, cah wetok sing cogong kono iko sopo jenenge? Cah wetok sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Wah, senek pucui, pukana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Sonan tunangan jih. Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk lalé nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak basa tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah nan, dak basa tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud siap peuleumah dia. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang bernama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, "Oh, cocok. Cocok that." Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u takengon. Nyoe kon. Iban dan peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geupelah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan lakoe, nyan keu lakoe cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan simanta. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ngku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu sabe-sabe ngku. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe teungku rot takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée teuingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja, lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuëk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuëk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan ka urusan tanyoe aju. Meunan tinggai geuh. Beudôh singoh Teungku. Peugét di peungumuman, man cara peugét peungumuman keu macam-macam. Jameun kan? Jameun na teuingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that uroe jih. Awai that Teungku, yoh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droeneuh, na teuingat neuh. Titreb that kah. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na teuingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo nyan. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na Teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lé lôn u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Ana bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo u beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue Teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapeue anjir tapeugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah peungumuman lah. Nabi Daud, bak kareuna watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bék enteuk ka dawa lom. Peungumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na peungumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukut siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat teungku. That siap jih kareuna jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureuëng jak ikeue ku. Jameun hana silawét nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan kumandan ikeue dong. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaid, istaqim, salamat. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pi le kumandan likot ku. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet kumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, Jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan ni, ngon si Bu Tata. Peugah bak Bu Tata, "Bu Tata, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue, lôn keumandan." "Keumandan, keumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampat." "Hana peue, keumandan." "Kok jih lôn keumandan, bèk ya keuh." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuwoe inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh meunyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana tu'oh peugah." Beurangkat teuk. Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Keumandan ho?" Hana tanyong ureueng laén, keumandan lé. "Keumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Keumandan innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah innalillah. Tapi hati kecilnya, alhamdulillah. Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa keumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun Teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih sambung bak Ridho Roma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma sinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Bu Tatah." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru dengan. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Bu Tatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Am tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunong meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ya, ya, ya. Singoh po pada nyak? Ya, po dua. Oke, oke. Oke, beuh. Oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh nyoe bahasa droe teuh, insyaallah, insyaallah. Keunan? Nyoe kon. Oke, beuh. Oke, beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" "No," jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lé kiban-kiban bahasa, lagèe ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." "Halo, assalamualaikum." Salah nyan. Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafé, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku, ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.